Dam maw Zomi, ZNTV Kalsim thuthak tangkona panin nong muak ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toih No hi. Tuni tun kha February 14, 2020 Sintawm ni nitak tangkona kong neih ding thulu teng. ZNTV pan lungdam kohna. Zomi Community Development Centre, ZCDC vai zaksakna. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. USA census 2020 le Zomite. Sensik sau lim apna thupi takin kinei. Tedim khuaphelep mei kipan ta ding. ZYA in sisan hawmte pahtawi piakna thupi takin kinei. Tonzang ah tui haksa tektek. UZO headquarter in Pu Thang Lian Pau va kimuhpih. Zomite thusun Kawl kumpipa in hong sang. Pu Henry Van Thio in Pu Cin Sian Thang veh leuleu. ZRA in cimawh huhna hawm. Kuki siamsinten lungpho nawn lo ding. CNF te thu kigensak lo. Kali Khalkha lampi kibawl zo nai lo. June kha ciangin Falam vanleng tual kihong ta ding. Mizo sang naupang guk kituam koih. Galhaing pahtawina Mizo numeino khatin ngah. Zomi nam puanlahkhiatna om ding. NLD te lungsim. Kawlgam le India gamgi kikhak. Thai gamah kikapna om mi 20 si. Nigeria gamah mi 30 kihal lum. Tembaw kibungin Rohingya mi 14 si. Iran gam in thautang a thak khat bawl. USA gam Mississippi State ah inn khat kang mi sagih si. Tulai leitung kimawlna thuthakte tangkona. Tulai leitung tumging lam khuadakna le mopawi lungdampihna cih teng tangkona hong nei ning. USA gam Zomite sung thuthang. ZNTV pan lungdam kohna. Zogam Tungzang khua pan USA gam Georgia State Atlanta khuapi a teng Tang John Pite innkuan in ZNTV nasepna thapiakna in dollar 100. US gam Pennsylvania State Lancaster khuapi a om Zomi pawlpi khat ahi Lancaster Zomi Christian Church, LZCC pawlpi pan dollar 200 cih bangin ong piakhia uh ahih manin ZNTV pan lungdamna lianpi ko in kiciamteh hi. LZCC pawlpi pen a beisa February ni 4, 2018 kuma a kiphut pawlpi hi-in Pasian le Zomite ading ngimna lianpi a nei pawlpi khat hi-in Pasian bulphuh in Zomite pau le ngeinate kepcing ding le Zogama om meigong tagahte huh le panpih zawh nading geelna lianpi nei uh hi. Pastor Cing Lun Cin in pawlpi kemsia semin Pa Thang Kim Mung, Mung Boih in pawlpi president le Pa Kham Sing in secretary a sep laitak ahi hi. LZCC pawlpi cidam le a phungcing semsem dingin i biak Pasian in thupha pia in ong phungvuhsak semsem ta hen. ZYA phualpi vaihawmna tawh ZCDC a ding leitang eka 10, bek khat, jet teng khat, bek 3000 ngahkhiat zawh nading hanciamna ah USA gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei ta in sum zong kipiapia ta hi. US dollar 100 a piate leitang bek khat le a lang, a sumin jet teng khat le lang a piakhia in kiciamteh ding hi. Piakkhiatna khempeuh khang khat sung a mang kik ngei nawn lo dingin a piate min le piakkhiat zah mualsuang tawh hoihtak kiciamteh ding ahi hi. US gam sung pan a piakhia ding peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber number 7162285071, Facebook Sawm Lian Zam Nu Nau Lak tawh kithuza in kipia thei ta ding hi. Tu-in zong pawlkhat in kipia ziahziah ta hi. Sum ngahnate a hun zui-in ZNTV Facebook page le Zomite social media group tuamtuamte ah ong kisuaksak toto ding hi. ZCDC pen Zomite ading neih loh a phamawh i kisap mahmah khat ahih manin USA gam sunga Zomi a kuamah peuh ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Tulsa khuasunga om nasep kisam i om leh tu laitak nasep kilakna pawlkhat IC Bus ah zakap le welder naitha dollar 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. IC Bus ah assembly naitha dollar 13 le sen 25, nasep hun zingsang nai 5 panin nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Whirlpool Company nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, naitha dollar 13 le sen 50. Second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, naitha dollar 14. Theih beh ding khat ah sunlam first shift pen a ut tamzaw ahih manin tawmkhat ngak kul. Nasep nite Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Nasep siauh dan ding a munah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Monday pan Friday zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a dingin Sia Hau Khai, phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. USA Census 2020 le Zomite. Thupuak Pu Khawm Pau, Chairman, Zedai USA Census Committee. Kum 10 ah khatvei ta USA kumpi in a neih det mi simna census pen April kha pan kipanin minkhum nading form inn ah ong kikhak ta ding hi. Hih minkhumna form sungah a thupi pen ahi i minam min Zomi ci-in khum ciat ding hi hang cih kong zawn uh hi. Hih thu tawh kisai-in theihnop dotnop a om leh Zedai USA Census Committee Chairman Pu Khawm Pau 270-217-9593 tungah ahi zong committee member khatpeuh tungah kidong thei ding hi. Zogam Thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. Siansik Sau Lim apna thupitak kinei. Thupuak Pu Kam Suan Mung, President ZYA Headquarter. Leitung bup a om Zomite ading lakongpi ong honsak, Zomi khat le khat ki-it kikhual theih nading, Zomi le Zogam itna la tampi phuak le a sa, zahtak le i it mahmah Zomite labupi Pu Lengtong Pauno in Siansik Sau Lim pen a beisa February 13, 2020 ni zingsang nai 9 le lang pan 11 hunin Siansik Sau Lim ah ZYA General Headquarter panin Pu Lengtong Pauno tungah invite tawh kisai zumlai tuamtuam le sumval teng apna hun thupitakin kinei cih thu kiza hi. Hih hun sungah ZYA GS Sia Kham Do Dal in hun kem semin Pu Ngul Do Tuang thungetna tawh hun kipan hi. Inntek thuzaksakna le lungdam kohna Pu Lengtong Pauno in kicingtakin a neih banah Siansik Sau Lim ong pianzawh nadinga a vaihawm, a gim a tawl kipawlnate, makaite le sum le pai tawh ma a pangkhawm Zomi khempeuh tungah lungdam kohna la a phuah pen ong sa in a paikhawm mipiten tha kingah mahmah cih thu kiza hi. Inn thak lut thungetsakna le thupha piakna Reverend Doctor Zam Khat Kham in a neih khit ciangin Sia Muanpi in ankuang a ding thungetna nei in a paikhawm khempeuh zingsang ankuang umkhopna nei uh hi. Siansik Sau Lim ong piankhiat zawh nadingin ZYA General Headquarter in inntek dinmun la in ong vaihawmkhia uh a, leitung bupa om Zomite i mapankhopna tawh a kinei zo ahi hi. Siansik Sau Lim le a sunga teng sungtum pusuak khempeuh i biak Pasian in ong kepbitsak nadingin ZNTV in thu kingen hi. Tedim khuaphelep mei kipan ta ding. Tedim meilaipi Mahadat National Grid zop theih nadingin JICA, Japan International Cooperation Agency tawh thukimna kinei khinta cin Vuanzi U Su Thet in gen hi. Ama genna ah January kha sungin thukimna JICA tawh kinei khinta ahih manin a sem ding company te sapna tender kinei ta ding hi. Tua tender a ngahten hong sem pah ding hi. Tukum sungin nasep kipan ta ding a, maikum 2020 kum sungin kizo siang ding hi. Chin State Chief Minister Salai Lian Luai in a genna ah Tedim le Matupi in tukum sungin ngah ta dingin gen hi. Tulaitak Chin State ah meilaipi a ngah khin pen Hakha, Falam, Thantlang, Mindat le Kanpetlet te ahi hi. Matupi in tukum sungin ngah ta ding hi. Tedim, Tonzang le Paletwa ten kingah nai lo hi. ZYA in sisan hawmte pahtawi piakna thupi takin kinei. ZYA General Headquarter panin 2019 kum sung sisan hawm teng lungdam kohna le pahtawi piakna a beisa February 14, 2020 ni-in ZYA zumpi ah thupi takin nei cih thu kiza hi. Kum khat sung tawntung sisan hawmte pahtawi nadingin Zomi khangthakte sunga i muan mahmah engineer pa Lucas Tuangte innkuan thusiamna tawh motorcycle lukhu hoih mahmah khat ta piakkhiatna kinei cih thu kiza hi. Hih ci banga mihingte nuntakna sisan tawh a honkhia a kiphal taka sisan hawmkhia teng minam itna tawh neihsa sum le pai ma hong pangkhawm Pu Lucas Tuangte innkuan le a sun a zan ci lo a Zomite kitangsapte ong van zo den ZYA makai khempeuh ZNTV panin zahtakna lianpi i puak hi. Tonzang ah tui haksa tektek. Kawl galkap kumpi hong kah cil lai-ah kibawl Tonzang tuinek pen tuni donga kibehlap zo nai lo ahih manin tui haksa tektek cih thu kiza hi. A lampi ah na kisat tan pahpah lai ahih manin ngah ding zah kingah zo lo hi. Inn le mi khangta le tui kiam zawsop lai ahih manin Tonzang khuapi sunga om tangpi tangtate haksa tektek uh hi. A tawi zoten kongpi lui ah tawi uh a, a tawi zo loten bung khat cet 300 in lei cetcet uh hi. UZO Headquarter in Pu Thang Lian Pau va kimuhpih. A beisa February 13, 2020 ni-in United Zo Organization, UZO Headquarter pan makai pawlkhat ZRO, ZRA President Pu Thang Lian Pau kiangah va hawh in minam maban kalsuan zia ding thumanpha tampi kikupkhopna nei uh cih thu kiza hi. UZO kipawlna min tawh i minam makaipi Pu Thang Lian Pau zahtakna lahna in Zopuan laisan khat a silhsak banvuah thungetsakna le thupha piakna lungkimhuai takin va nei thei uh hi. Zomite thusun Kawl kumpipa in hong sang. Meitei thautawi Binod in Siamah Dim Lun Mang hong thahsakna tawh kisai Zomite thusun Kawl kumpipa in hong sang ta hi. Siamah nu pen 2019 kum November kha 17 ni nitakin Binod in Tonzang gam Tuivelzang khua ah hong thahsak ahi hi. November 19 ni-in Zomi CSO pawl 28 in lungkim lohna tangko khia hi. December ni 1 ni-in Tedim ah lungphona kinei hi. December 12 ni-in Zangkong khuapi a om Orchid Hotel ah ZYA Tonzang le ZSYO in Kawlgam a media minthang teng samin thugen cianna press conference nei uh hi. Tua ni mahin Kawl kumpipa tungah thusunna laipi kipia a, tua laipi sungah ZYA Tonzang, ZSYO, CNRWG le Kuki Students Democratic Front, KSDF ten suaikai letmat thuh uh hi. Tua thusunna sungah Meitei thautawite thu a kankhia dingin Investigation Commission phuat nading zong kingen hi. Tua vai Kawl kumpipa kiang pan thudot kikna om ahih manin thusunna ah a kihel ZYA Tonzang pan Pu Mung Lan Thang, ZSYO pan Pu Pau Kim Tuang, CNRWG pan Pu Lian Khan Tuang le KSDF pan Pu Seigin Kuki te ulian ten hoihtak thu dong khin uh a, Kawl kumpipa tungah puakkik theih dingin om ta hi. January 23 ni-in Tamu ah Pu Seigin Kuki in Aung San Suu Kyi tungah direct in gen khin hi. A sawt loin Aung San Suu Kyi Tonzang hong pai dingin kilamen ahih manin tua ciangin zong hih thu gen leuleu dingin gelna om khin cih thu kiza hi. Pu Henry Van Thio in Pu Cin Sian Thang veh leuleu. Kawlgam kumpi nihna Vice President Pu Henry Van Thio in Pu Cin Sian Thang a nih veina veh leuleu cih thu kiza hi. Naypyidaw Pu Cin Sian Thang omna ah February 11 ni nitak nai 7 le lang pan nai 8 le lang dong nai 1 sung vilvel va tu ngiungeu hi. 2019 kum September 15 ni-in zong khatvei hih mun mah ah va veh ngei hi. A veh masak lai-in MP ten Tedim Sialtang le Pawnpi tuilak nading President budget tawh a piak nading ngen khin uh hi. Estimate le drawing hong pia un ci-in a vaikhakna om bangin tutungin Tedim Municipal te bawl estimate le drawing zong pia pah uh hi. Tua tungah Naypyidaw a om Zomi MP nga tengin suaikai uh hi. Tua MP nga teng pen ZCD MP li le USDP MP Pu Suan Do Cin te ahi hi. Sialtang tui a hatna pen tuk hun ciangin second 1 sungin galan 6 bang dim a, khuakhal hun ciangin galan 2 bang bek dim zo ci-in kigen hi. ZRA in cimawh huhna hawm. Zogam galkap ZRA ten cimawh huhna hawm cih thu kiza hi. Tutung cimawh huhna a hawm pen ZRA phualpi ahi Mount Sinai a om pawl ci hi. Camp ah kikhopna a neih ciang vua a sumpi donte uh tawh buhtang, besan le nek theih tuamtuam lei-in meigong tagahte tungah February ni 4 ni-in va pia uh cih thu kiza hi. Kuki siamsinte lungpho nawn lo ding. Lamka bulphuh Kuki siamsin kipawlna KSO in lungpho ding a gelna uh khawlkik phot ding ci uh hi. Pu Zang Pau Baite kum 46 a sihna hangin lungkim lohna lahkhiat ding a gelsa uh himah leh MLA Pu GS Hau Pu Zo in Pu Zang Pau innkuanpihte ka huh ding hi ci-in kamciam pia ahih manin lungpho nawn lo ding ci-in February 12 ni-in KSO in tangko khia hi. Pu Zang Pau Baite kum 46 pen February ni 9 ni nitak nai 7 pawlin mawtaw khatin taihlum hi. A khua ahi Lunghill zuanin Suknu pan khe tawh a ciah laitak Suknu lei le Tilai Lophai khua kikal a tun laitakin mawtaw khatin taihlumin taisan ziau hi. CNF te thu kigensak lo. Tukum Thantlang ah kibawl ding Chin Minam Ni ah CNF te thu genkhuan kipia lo ding cih thu kiza hi. CNF te Thantlang zumngak Pu Lal Nin in a genna ah Chin State kumpi in thugenkhuan hong pia lo ahih manin hih Chin Minam Ni pawi ah CNF pai nawn lo ding hi ung ci-in genkhia hi. Kali Khalkha lampi kibawl zo nai lo. Kali Khalkha kikal US dollar million 60 bei-in coal tar phah dingin World Bank in 2016 kum lai pekin a vaihawm pen tuni dong kipan nai lo hi. Hih tawh kisai Chin State Chief Minister Salai Lian Luai in a genna ah 2023 kum dong hong ngak lai un ci to dildel mawk hi. Ka heh bang a suakta hi ve aw. Hong hi cih kei leh uh state budget tawh bawl leng kum 4 sungin kizo ngel ta mah ding hi ven. No na bawl uh leh ko hong pia nawn lo ding ci mawk uh ahih ciang vua a kingak hi ven. Ka mipihten hih lampi vai hong mawhsak mahmah uh ahi ve. World Bank ten hong pia ngawn ding ahi teh ci-in lampi bawl nading budget teng Southern lamah kipia mang khin. Tun amau khangto mahmah ta uh ahi ve ci-in gen hi. Salai Lian Luai in Chief Minister a sep ding hun kum 1 nei lai hi. June kha ciangin Falam vanleng tual kihong ta ding. Chin State ah a kibawl masa pen ahi Falam vanleng tual Surbung Airport pen ong tung ding June kha ciang kihong ta ding cih thu kiza hi. Vanleng tual bawl engineer pipa ahi U Thun Zaw in a genna ah May kha sungin a sinna kinei ta ding a, June kha ciangin honpawi kibawl ta ding ci-in gen hi. Hih Surbung vanleng tual pen kyat billion 24 val bei-a kibawl hi a, a zaina pi 100 pha a, a sauna pi 6000 pha hi. Tuipi maitang panin a sanna pi 6000 munah kibawl ahi hi. ATR 72, MTOW 49604 vanleng namte tu thei ding ci uh hi. Tedim le Tonzang gam panin Falam a pai bus om lo ahih manin Falam sangin Kawlpi pai ding baih zaw tham hi. Cikha Kawlpi bus nisimin om a, Tonzang Kawlpi bus ni khatin nga bang om hi. Kawlpi ah nisimin vanleng om den hi. Mizo sang naupang guk kituam koih. Sengam ah siavuan sina sangah va kahna pan vua ong ciah Mizo sang naupang gukte coronavirus a neih khak ding uh patauhna hang tawh koimah puapial lo dingin a inn tek vuah kituam koih tek hi ci-in Mizoram kumpi in February kha ni 9 ni-in genkhia hi. A sisan uh hoihtak sittel theih nadingin Kolkata khuapi a om National Institute of Cholera and Enteric Diseases, NICED, kipuak ngiat hi. Sengam pan ong tung beh lai ding zong om a, tuate zong kitua cih beh lai ding ci uh hi. 2019 kum sungin Mizoram ah TB natna a nei mi 2900 val om hi. Mihing 17,000 valte sisan kisitna panin natna a nei 2900 val kimukhia a, a vekpi un kumpi in a damdong bawlsak hi. Galhang pahtawina Mizo numeino khat in ngah. Mizo numeino kum 12 a pha pan ahi Caroline Malsawmtuangi in India gambup galhang pahtawina National Bravery Award ngah cih thu kiza hi. Kum 7 a pha pan numeino khat a kigukna panin a hotkhiatna hanga galhang pahtawina a ngah ahi hi. Amah pen Mizoram Lunglei District sunga Zuangtui khuami hi-in a khuaveng Thualthu khuami numei kum 7 pha khat numei khat in gu a, a koihna inn panin Malsawmtuangi in va honkhia hi. A gunu theih loh kalin a khut tawh domin taikhiatpih hi. Tua hangin galhang pahtawi pahtawina le sum rupee 20,000 ngah hi. Tua a sum ngah teng lakah a lang tua hotkhiatnu hawm lailai ahih manin galhang takpi ahi hi. Zomi nam puan lahkhiatna om ding. Thupuak Pu Thang Khek Guite, ZOCAS President, Kuala Lumpur, Malaysia. Ong tung ding February 20 Zomi Nam Ni ciangin ZAM le ZOCAS makaihna tawh Malaysia Kuala Lumpur khuapi ah a kipsa i minam puan diktak original Zopuan lahkhiatna kinei ding cih thu kiza hi. Hih i minam puan pen Dr. Suan Za Dong, Dr. Dong No in a beisa 1966 kum Zangkong Zomi Siamsin Cultural Committee ah chairman a sep lai-a ong bawlkhiat ahi hi. Design nam guk a bawlna sung pan Cultural Committee te in a hoih pen a teelkhiat khit uh teh kumpi in minam puana ong sansak nadingin Dr. Dong No in Chin U Si Zum Hakha ah khakto in Zomi nam puan a kikipsak nadingin ngen hi. Chin U Si Zumpi in Dr. Dong No ngetna sansak ahih manin Dr. Dong No in zong tua dan design lian mah siamgante gansak pah hi. February 12, 1967 Union Day ni-in Zangkong Caihkasan Hall Zomi palaite tunna munah Zozum ulian khempeuh, palai khempeuh le Dress Committee te mai-ah Zomi siamsin sang naupang tengin hih puansilh in Zolam lamna tawh Zomi nam puanin kipsakna kinei hi. Tuhun teh sumzonna in kinei in a tuamtuamin i gat i khui hangin minam puan original khat kinei gige ahih lam i phawk theih nadingin a lakkhia kik ihi hi. Kawlgam thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. NLD te lungsim. February 12 ni-in NLD zum ah belpawl ni dawnna pawi bawl uh hi. Tua lai-ah thukon honna genna NLD makai khat ahi U Han Ta Min in gen hi. Ama genna ah pawlkhat in hun haksa lai-a naseppihte kinkei lua uh teh ci-in hong ngawh uh hi. NLD pen kumpi langpang hi nawn loin kumpi hi ta mawk ahih manin hun khat lai-a naseppihte tawh tawmkhat kigamlatna om hong suak hi. Kinai kik nading kihanciam ding hi. Tua ngimna mah tawh mualtung mite tawh kizop nading committee kiphuankhia khinta hi ci-in gen hi. 2015 kum kiteelpi lai-in NLD a nak panpih mahmah le NLD ah vote piak nadingin thu a gen kawikawi Kawlgam ah numei kineih siam minthang mahmah movie star Thu Naing Da Bu in tukum kiteelpi teh NLD tha ka pia nawn kei ding hi ci-in tangko khia khin hi. Ama genna ah NLD pen upmawh ong bang het loin gina kei lua ci-in mediate tungah genkhia hi. Kawlgam le India gamgi kikhak. Tulai leitunga minthang vangvang coronavirus launa hang tawh India in Kawlgam tawh kizopna gamgite panin van a lut loh nadingin February ni 7 ni-a kipan khakta uh hi. A khaktan diak uh pen nek theih le puansilhte hi phadeuh hi. Mizoram kumpi le Manipur kumpi in February ni 7 ni-a kipan gamgi etcik dingin thu suaksak uh hi. Behiang le Moreh ah Kawlgam pana pai peuhmah coronavirus neih le neih loh hoihtakin sittel uh hi. January kha sungin zong Sengam pana ciah Mizote mi guk zong Aizawl ah amau inntekah kituam koih hi. Ahi zongin tua mi gukten coronavirus na nei lo bilbel uh ci hi. Leitung thuthang, thupuak Pu Khawm Pau. Thailand gamah kikapna om mi 20 si. Thailand gam Nakhon Ratchasima khuapi sungah om terminal vanzuakna phualpi ah pasal khat in mi ban kapin mi 20 si-in 30 liam uh hi. Mikappa ahih leh galkap hi dingin ki-ummawh a, galkap kem pan a makaipinu thatin galvan a guk khit teh hih bangin a gamta hi dingin ki-ummawh hi. Nigeria gamah mi 30 kihallum. Nigeria gam Borno State Auno khua ah khualzin mawtaw tungah a giak mi 30 a ihmut laitakun Islamist migilote hi dinga a upmawh thautawiten February ni 9, 2020 ni-in va hal uh a, mi 30 hallum in numei naupang pawlkhat mankhia uh hi ci-in thuneiten gen uh hi. Tembaw kibungin Rohingya mi 14 si. Bangladesh gam Bay of Bengal tui tungah Malaysia a lut ding tembaw khat February 11, 2020 ni-in kibunga mi 14 si-in a dang mi 70 a hingin kihonkhia zo hi ci-in Bangladesh thuneiten genkhia uh hi. Iran gam in thautang a thak khat bawl. Iran gamte in thautang Raad 500 missile kici tai 311 kap theihna thautang khat kizang thei ta hi ci-in February ni 9, 2020 ni-in tangkokhia uh hi. Hih thautang pen January ni 3, 2020 ni-a US galphual a kapna uh sangin khauhzaw lai ding hi ci-in gen uh hi. USA gam Mississippi State ah inn khat kang mi sagih si. USA gam Mississippi State Clinton khua ah innkuan khat February kha ni 8, 2020 ni-in ihmut nop mahmah laitak zan 12 le a lang pawlin a inn uh kang a, a pa un a innkuanpihte hotkhiat ding hanciam himah leh honkhia zo loin a zi le a tate guk mi sagih si uh hi. Meikatna a hang thukanten a kansan laitak uh ahi hi. Leitung kimawlna thuthakte tangkona. Thupuak Pu En Lian Pau. Khatna, Donald Trump in Serena Williams lungdampih. January kha sung Auckland, New Zealand gama om numei tennis kidemna ah Serena Williams in khatna ngah ahih manin US President Donald Trump in a Twitter account tung panin lungdampihna pulak hi. Donald Trump in million 70 people follower nei hi. Nihna, Roger Federer le Rafael Nadal te kimawl. 2020 South Africa exhibition pen Cape Town ah kibawlin tua munah February ni 7, 2020 ni-in R Federer le R Nadal te tennis kimawl uh a, a lamdang mahmah New World Record mipite a en tam pen kici hi. Tua kimawlna mi 59,954 in en hi. Tua khit ciangin mi nih tennis kimawlna Federer, Bill Gates, Microsoft CEO le Nadal, Trevor Noah, South Africa comedian te kimawl kik uh a, tua hun sungah fundraise kibawlin dollar million 3.5 ngah uh hi. A sumte Roger Federer Foundation ah kizang ding hi. Thumna, numei tukpeng. January 28 pan February ni 9 ni, 2020 ni sungteng North le Central America ten Summer Olympics 2020 Tokyo ah dem thei ding team nih kitelkhiatna nei uh a, US National Women's Soccer Team te le Canada National Women's Soccer Team ten ngah uh hi. Lina, pasal tukpeng. AFC Cup a nih veina second preliminary round leg 2 of 2 ah Bengaluru FC India le Paro FC Bhutan te February 12, 2020 ni-in kisui uh a, Bengaluru FC in goal 9 goal 1 tawh zo hi. Bengaluru FC ah Zosuante bangzah hiam kihelin tutung kimawlna lianah Zosuan Ti Hau Kip Thong Khua Siam in goal 4 tak va khum hi. AFC Cup Group Stage Round 1 of 6 pen February 11, 2020 ni-in AFC Cup Group Stage suih khatna Yangon FC Myanmar le Ho Chi Minh City FC Vietnam ten Thuwunna Stadium Yangon Myanmar ah kisui in 2-2 tawh kidin hi. AFC Cup Group Stage H Group Match Day 1 of 6 ah Shan United Myanmar le Kaya FC Philippines te Thuwunna Stadium Yangon Myanmar ah February 12, 2020 ni-in kisui uh a, Kaya FC ten beem 2 tawh zo uh hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna. Thupuak Pu Jacob Mungta. Khatna, Hosanna cih biakpiakna la worship song album thak khat kihawmkhia ta ding. Atlanta khuapi a teng Zomi khangthakte sungah la lam tawh Pasian in thupha pia le ong zatsak mahmah Tang Awngpi in ama hanciamna tawh ong bawlkhiat Pasian phatna biakpiakna la Hosanna cih album thak audio pen Spotify, iTunes, Google Play cih online te panin kilei thei ta ahih manin Zomi a kuamah peuh in tha i piak a i leisak ciat ding ZNTV panin i kihanthawn hi. A CD mahmah a a deih i om le zong Tang Awngpi kiangah kivaikhak thei ding hi. Tang Awngpi contact a bawl nuam peuhmah in Facebook Moses Awngpi, phone number 678-754-7112 tawh kisam thei den ding hi. Nihna, Zomi Idol India 2020 competition kibawl. Global Zomi Idol 2020 a ding kiginkholhna Zomi Idol India third round competition February ni 8, 2020 ni-in Nazareth Nursing Home, Lamka ah nasiatakin kibawl hi. Hih hun sungah Zomi Artist Association President T Thang Thuam in pawihonna thugenna nei-in Pu Suak Lian Zela, President MZI in thugenna tomno nei hi. Zomi Idol India 2020 third round competition pen Pu Thang Min Lian Sote sponsor na tawh Nazareth Nursing Home ah a kibawl hi-in fourth round competition a ding zong sponsor kimu khin hi ci-in ZAA Secretary Pu V Nun Lian in zasak hi. Contestant mi 15 kitelkhia in March ni 7, 2020 ni ciangin fourth round competition kibawl kik ding a, tua panin top 10 kitelkhia ding hi. ZAA Secretary V Nun Lian in kipak thugenna le tawp thungetna nei hi. Thumna, Global Zomi Idol thuzaksakna. Global Zomi Idol 2019-2020 competition pen Zomi Artist Association, ZAA in tekna tawh Lamka Public Ground, Churachandpur, Manipur, India ah April 16 pan 18, 2020 ni-in kinei ding hi. Tua munah USA le Canada pan top 3, Europe top 2, Australia top 2, Malaysia le Singapore pan top 3, Myanmar pan top 5 le inntek India pan top 5, a vekpi gawm top 20 teng kidem ding uh hi. Hih kidemna ah pahtawi piakna pen first prize dollar 5000, second prize dollar 3000, third prize dollar 2000 cihte hi ding hi. Hih nasepna in Zosuante pankhopna nasep hoih khat ahih manin sum le pai tawh a kihel nuamte ZIUSA makaite khatpeuh tungah kihel thei ding hi. Global Zomi Idol 2019-2020 judges sem ding teng khatna, H Siam Khan Sang, conductor, EBCC Central Choir. Nihna, Bobby R Songgate. Thumna, Evan Sehlun, music promoter, Evangelical Church Associations. Lina, Mrs Mimi Khaute. Ngana, Tang Lian Zaya Valte, proprietor, Green Studio cih teng ahi hi. Lina, Tang Khun Caw Fen teng in meeting nei. Myanmar Idol 2019 World Cup winner Tang Khun Caw, We Love Group te in Fusan Hall ah February ni 9, 2020 ni zingsang nai 9 pan 12 kikalin fan meeting neihpih uh a, surprise takin mawtaw teng 385 man khat letsongin pia uh hi. Saw Chris Muller in media te interview khatah Tang Khun Caw fante in mawtaw letsong a piak uh ka lungdampih mahmah a, ama hawl bel tuang ngam nai kei phot ning ci-in ciamnuih gen hi. Esther Dawt Chin Sung in bel keima nong hawlsak ning, i unau in vak kawikawi nading mawtaw nei ta hang ci-in comment ah lungdampihna gelh hi. Ngana, Em Yah Phiu letsong kipia. Em Yah Phiu i sangsiamah khat ahi Daw Mu Mu in amau nupa in a lam ngiat ta inn dawl khat, suaikhi khat le suai khutsip khat cih letsong teng pia uh hi. Daw Mu Mu in a genna ah Em Yah Phiu pen a neu tunga kipan ka pahtak ngiat khat ahih manin hih ci bangin letsongte ka piak hi a, bangmah lametna nei a ka piak hi lo hi ci-in gen hi. Gukna, Phiu Phiu Caw Teng le Tarzan Thailand in duet song khat bawl. Kawlgam lasiam Phiu Phiu Caw Teng le Norwegian music producer le lasiam Tarzan Thailand in Remember Us cih Mangla khat bawlkhawm uh cih thu kiza hi. Hih la pen arrangement le music te Mr Thailand in bawl in amah pen guitar, piano, laphuak, lasa cih bangin kivakna tuamtuam a nei khat ahi hi. Tutung bel album in hawmkhe loin online pan suaksak dingin ngaihsun phot ung cin Phiu Phiu Caw Teng in gen hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Tuimui khuami Pa Thang Khan Thiau le Nu Niang Ngaih Cingte tapa lina USA gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Tang Zam Lam Khup, Khup Pu le Zogam Tungzang khuami USA gam Georgia State Atlanta khuapi a teng Pa Cin Za Le Lian le Nu Pau Khua Cingte tanu nihna Lia Elizabeth Cing Hau Siam, Siamte Pasian gawmna, amau ki-itna, nu le pate deihsakna tawh ong tung ding February 15, 2020 ni, Saturday ni ciangin Nashville khuapi a om Logos Life Church biakinn ah siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ta ding uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Tutung ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha ong pia ka Zo mipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toihno hi.